Tameddit. Am wakken i s-yenna winna, mselxir akk fell-awen. Yenna-yas Muḥ U Yidir, a mselxir, amek tettiliḍ? Yenna-yas mmi-s i baba-s, mselxir a bah. Yenna-yas baba-s i mmi-s, mselxir a mmi. Yenna-yas umectiṭuḥ-nni, mselxir a dadda Muḥ. Yenna-yas dadda-s Muḥ, mselxir, ruḥ syin keččini! Yenna-yas, mselxir a yemma tamɣart. Yenna-yas, mselxir, mselxir a mmi, mselxir akk fell-awen a tarwa. Yenna-yas umɣar, mselxir wwan ibawen. Yenna-yas win ad d-yusan ad yaɣ, mselxir, acḥal akka ddellaɛ? Yenna-yas winna yeznuzun, mselxir, ur ɣlay ara ma tebɣiḍ ad tawiḍ. Yenna-yas win ad d-yuɣalen ar tmurt, mselxir a ccbaḥa n tmurt. Yenna-yas ḥay, dɣa lukan am keččini. Yenna-yas wayeḍ d wagi d mselxir, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa ya Rebbi. Yenna-yas umsewweq, ih, mselxir. Nnan-as akk mselxir, ih, amek i qqaren ihi medden? Ma d yiwen am nekkini, yenna-yas, usmet-aneɣ tura, axi ttmesxir. D netta i yesɛan lḥeqq.